Hai nong ni biskango phajau khwa tini wo taisa hai story ni bising tinu nong nang kaisa saiknar nai a story wongke khorak tam puma bwsa la bufani hingke bwslani birthday ni bwsla bufano rang sanka 3 lakh hingke bufa hingke rena soli as kwbang ke buma hingke kisa abo bwslan hamjakungma ba ridi nini to haini byabsa kwbangma rang kwngma tongo ridi ni saika hingke bufa riliya bwsla joljaka hingke kaisa option dikha bwslano nung tini salchani salo 500 টাকা kamai khai nung ano rifaidi nung 500 টাকা kamai khai rimang hangke ang nono rinai amaike hingke bwsla kamai khainani ongkhorka bo belai kosto mangkha kamai khaina thangtani riska rok chalogui naikha bahut satung watui manjagui kosto ongsuka bo 500 kamai khaina 500 karimali abo 300 400 karikha bo 400 karimani pore bufano yapari faikha ang karimaliya hinui hingke a bufa tamkhaikhe a rang no nawi kaisa pulo thangui bo bai kwnui no bwsla bai kwnui no pulo thangui a rang no a pul sakani 300 টাকা no khiklai ririkha hingke bwsla obak nakha tangui ang asuk kosto khaiui rang ajimma no nung haini magna tui o kochori rok ho bwsla joljaka bufano kisa afuru bufa saka ang kamai khaimani no nung haino haike no tui o kochori rohoro rangni value rangni mullo no siya tabuk nung sikar rangni mullo bwswk afuru bwsla mokolni muktik yorui saka okay baba ang rang nangya tai ang nini nini songot nango ang hingke o story ni bisingtwi nog tam bujikha comment khai sadi tai chwng cherrai rok no rangni mullo phwrwngna nango biyal kwrui tam no hin bohrno chwng phwrwngna nango ta haike si borok bo twrwk khasinai chwng cherrai rok no school o simit langlaio school o hingke maiso tlanglai no mwrwgui 8 ta ni simi 2 ta jora rok maiso tlangui mwrwgui tuifaio but chwng basic knowledge khe riya chwng sudo school o simi phwrwngnani school o tlangnani tubnani tuition amsuk simi phwrwnglai chwng hingke ang sanai mankha hai chwng je nogo basic knowledge tongmani abo rwna nango chwng haini bagui no chwng tabukni cherrai rok buma bufa hoite tamo jati gosti hoite aswk phwrwngjakni bagui no sak nangya rok khe kok samani tongo kok rok sakgo baksa porijak fano wngthong hingke chwng haini bai basic knowledge nango hingke tini bagui chwng tong norok ni teibo sajaknai ano phwrwngjaknai rok tongkhe norok comment khai saimano chwng wngkha hambai।